Bonjour à tous. Aujourd'hui, je vais vous faire un petit tour sur comment s'enregistrer sur Sim Racing Tool et comment installer le client de Sim Racing Tool. Donc, vous devriez vous connecter à toutes les soirs de la course du championnat. Sans exception, tous les pilotes devront être branchés sur le client. Donc, on va commencer par s'enregistrer sur Sim Racing Tool. On va se rendre sur Sim Racing Tool. Le navigateur pour ce site, ils utilisent Internet Explorer. Donc, on va se servir d'Internet Explorer. Internet. Bon, nous voilà sur le site. Pour s'enregistrer, dans le coin droit en haut, le bouton bleu Joint, cliquez dessus. Joint. Le username, mettez le username que vous utilisez dans votre jeu. Vous pouvez faire un copier. Vous pouvez le recoller. Votre nom, prénom, excusez. Votre date de naissance. Votre pays. Pour le time zone, notre time zone à nous, c'est UTC-5 Pacific Eastern. Donc, on va descendre à -5. Ici, en anglais. Cliquez joint. Moi, je ne le ferai pas parce que je suis déjà enregistré. Une fois que vous avez cliqué joint, vous êtes enregistré en tant que pilote sur le site Sim Racing Tool. Et à partir de là, vous pouvez faire la demande à une ligne, comme exemple Super 2 du Québec, la ligne concernée. Fermez la fenêtre. Allez en haut, presque au centre, vous allez voir User et League. User, c'est tous les pilotes enregistrés sur Sim Racing Tool. League, c'est toutes les ligues enregistrées sur Sim Racing Tool. Donc, on fait une demande pour rejoindre une ligue. On clique sur Ligue. C'est par ordre alphabétique. Donc, Super 2 du Québec, S. On descend à la lettre S. Super 2 du Québec, cliquez dessus.
Ici, vous allez avoir un bouton vert. D'après moi, c'est écrit Link to this league. Cliquez dessus, ça l'envoie la demande comme quoi que vous voulez rejoindre la ligue et les administrateurs vont le recevoir dans le boîte de réception et vont vous accepter. Vous devriez recevoir dans votre boîte de réception une réponse comme quoi que vous êtes accepté. Très simple jusqu'à maintenant. Bon, là maintenant, il faut installer le client. Pour ce faire, allez en haut à gauche de votre fenêtre, cliquez sur Download client, descendez votre page. Vous allez voir le bouton ici orange, cliquez sur Download. Enregistrer. Vous voyez, il est compatible avec Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8, Windows 10. Il ne devrait pas avoir de problème. Une fois vous ouvrez, vous installez le point EXE. Next. Le chemin ici, il est correct. On le change pas. Pas personne, ça s'installe dans le C. Fait que next. Oui. Bon, votre client est installé, il va faire un premier scan, mais il faut installer un plugin. Pour ce faire, il faut que moi je suis déjà logué parce qu'on se logue qu'une fois, après ça on n'est plus obligé de se reloguer. Vous allez voir en haut ici, c'est différent. Vous avez pas, il vous manque des icônes. Je crois, le premier icône que vous avez, cliqué dessus, il va vous apparaître username et pause. Entrez votre username quand vous êtes enregistré en tant que pilote sur le site et le pause. Et loguez-vous. Une fois fait, vous allez voir, la guille est maintenant là. Cliquez sur la guille. Allez sur l'icône Air Factor, cliquez. C'est ici qui est important. Ici, normalement, il devrait l'installer à bonne place, mais j'ai remarqué que ça arrive qu'il ne l'installe pas. Donc, on va simplement changer le chemin du fichier. On va l'envoyer sur le bureau pour simplifier la chose. Download, cliquez sur Download. Vous voyez, SRT adapteur x86.dll. Vous l'envoyez sur votre bureau, en haut ici à gauche. Bureau, enregistré. On peut fermer la fenêtre du site Sim Racing Tool. Vous voyez, le SRT adapteur x86 qui est sur le bureau. On fait la même chose pour le deuxième. SRT adapteur.ini. On l'envoie sur le bureau. Donc, bureau, enregistré. Le voilà.
Bon. Une fois fait, vous pouvez fermer votre client. Fermer toutes les fenêtres aussi. Il est long. OK. Bon, maintenant, il faut se rendre à l'endroit où vous avez installé le jeu dans le dossier Air Factor. Démarrer. Ordinateur. Moi, c'est dans le E. Vous, ça peut être dans le C. Programme 5 x 86 ou tout simplement dans le C. Moi, c'est dans le E. E, Air Factor. Bon. Dans le dossier plugin, ici, ouvrez le dossier plugin. Vous allez prendre le RCRT adapteur x86 et le glisser dans la fenêtre. Voilà, c'est fait. Là, on va reculer d'une page. Ici, on va mettre le rcrt.ini. Vous le glissez. Lâchez. Et le voilà. Tout est installé comme il faut. Maintenant, on repart notre client. Bon, ici, ça me dit, hein, si vous passez la souris devant les icônes, connecteur, tout le Sim Racing Tool, c'est correct, la connexion est bonne. Ici, l'anti-cheat, il est on. Maintenant, on va partir notre jeu. On part le jeu. Mettez votre jeu dans la barre en bas, dans le bas de votre fenêtre. Alt Tab. Vous allez voir comme ça, ici, le détecté, tout est beau. Votre jeu il est détecté, tout est beau. Et voilà, tout est installé, tout marche merveilleusement. Tout ce que vous allez avoir à faire à chaque soir de course, de championnat, donc le mercredi soir, vous devez, avant de partir votre jeu, vous connecter sur votre client, partir votre jeu et vous rendre sur le serveur. OK, merci. Bonjour. J'espère que ça vous a aidé. On se revoit sur la track et on s'amuse. Bon, salut à tous.